Бүгүҥҥэттэн Дьокуускайга архыып тэрилтэлэрин Уһук Илин федеральнай уокурукунааҕы научнай-методическай сүбэтин мунньаҕа ыытыллар. Киэҥ ыҥырыылаах мунньахха Россияҕа архыып агентствотын салайааччытын солбуйааччы Олег Наумов уонна Приморскай, Хабаровскай крайдар, Сахалин уобалаһын, Камчатка итиэннэ Саха сирин Бурятия, Тыва республикаларын Иркутскай уобалас архыыбын үлэһиттэрэ кыттыыны ылаллар. Мунньахха архыып үлэтин бүгүҥҥү туругун, инники соруктарын итиэннэ тирээн турар сытыы кыһалҕалары ырыталлар, ол иһигэр государственнай уонна муниципальнай докумуоннары билиҥҥи условияҕа ууруу-харайыы архыып тэрилтэлэрэ атын салааларын кытта бииргэ үлэлэһэллэрин туһунан дьүүллэһэллэр. Маны тэҥэ материальнай базаны тупсарыы туһунан вопрос эмиэ көтөҕүллэр. Биир саамай сүрүн улахан проблемалара диэн бу элбэх архыыптар билиҥҥи туруктара уонна билиҥҥи материальнай-техническэй базалара олох мөлтөх. Ону холобур холобур биһи национальный архивпыт Сибииргэ уонна Дальний Востокка биир бөдөҥ улахан баай архыыптарта биирдэстэрэ буолар. Тоҕойдоха миллион икки жүзтэн тахса дьыала бу архивка сытар уонна 1649 сылтан саҕалаан бу билиҥҥи Сахабыт сирин историятын кэрэһэлиир дөкүмүөннэр бу улахан национальный архивка сыталлар. Ол гынан баран бу биһиги архыыппыт билиҥҥи туругунан 110 бырыһыанынан тахса бу дөкүмүөннэри уже ылар кыаҕа суох олорор.